Ladies and gentlemen, this is the remix. Jest puno kruha. Sada smo ko jedno, veći nego ikad. Gdje ću mi? Kućine. Ne, samo kvatke. Kod koga? Kvatke. Kod Smrdžije, šta ćemo kod Smrdžije? Smrdžija čisti puteve. Kiseljak. Seljak ili kiseljak? Kiseljak. A ja ti voliš seljak. Vidi rježno, ma kuši jevem ti. Sad ga je izdimio. Ne vam, nemojte se igrati, ubiti me ovda, Boga vam vašega. Koji ređi? Ajde, ovo što radi budala sam. A ja imao istog ovakvog Audija. Aha. Isti motor, isti intercooler. Ja? I ima onaj drugi isti, Audija isti, Audi isti intercooler motor. Ali ubijim ja buhe. Ubi buhe u njima. Veli vele kruh mu jebem, prođeš ga uzeti se benzinca. Zašto? Veli samo što ne ideš ko tvoji. Ovo će biti dokaz, ako napravi kakav bela ispred mene, ovo će biti dokaz šta se desilo. A on nek se igra. Ajde, mojne. A u njega vašla pospumpa, pa dimi! A vidim ja da on dimi. Popće onu djecu tamo svu, Bog te ne jebo. Aj, majko moja. Ono sigurno poželju u nožniti s hapnice. Vidješ je ovaj stav. Ide, majko moja mila. Joj pjesme, sine, udane. Samo ti pjevaj, Miriće. Ode šef Ive Mika tamo. Ma nije, ovo je to grupa ki se radi asfalt laboratorij. Ja. Nije kuća. Bih uzela. Ko je tu u golfu? A? Ko je ono u golfu bio? Ona Asi, evo je se nešto. To je njegova pjesma. Ovo ću puniti sa svom, pa ako zaboravim put da vam to... Ja. Imam, upalim kameru, ona vodi tudačiji ja. Jesi. Te puno pjaca. Ne mene puno. Evo, hoći.
šanse da više zaboravim. Neće ona pokuće. Jak si to priven? Vidi cukle. Cukla traktorom. Jel cukla? To je cukla. Cipala, u mene žena kaže cipala. Jesi. Cipala. Čiji je Renault? Šere. A šere to je. Jesam kod Lidije bio malo, a Feho je spavao. Ali ide nama dreći, dome jebi ga. Ide Fordić. Na Lekičiviku. Eno Benji. Benji je tvoga. Pustan. Otrugo se. A ja bog da ti njega pratiš. Evo gotovo sunce, ugrija gotovo.